Arasan benim gibi kayınpederi bulamazsın damat. Artık bana baba dersin ha? Azra'yı kaçırdın. Ne? Ben sizin yapacağınız işi. Bir de baba diyecekmiş. Daha kendi kızına sahip çıkamıyor. Hadi. Vursun adamlarım beni. Diyorsa çektirsene tetiği uzun kaya. Çektir de yıkalım dünyayı başına. Ben de öyle tahmin etmiştim. Çok havlıyorsun ama hiç ısırmıyorsun be baba. Patron manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar.